Hola, amigos. Te encantará esta noticia. Ande será el número uno del mundo. Disfruto ver. Un pájaro de la suerte se posó en la cabeza de Anderchel. El mundo observará a Andersen. La actriz turca Anderchel, la que tiene más seguidores en Instagram, llama la atención con su belleza. La famosa actriz se hace un nombre con cada uno de sus movimientos. Se habla mucho tanto de su vida privada como de su carrera. Se muestra con su actuación y postura. Anderchel fue elegido para un hermoso proyecto debido a estas características. Por así decirlo, el pájaro de la fortuna se posó sobre su cabeza. La famosa actriz Anderchel es una de las estrellas emergentes del último periodo. Con más de 30 millones de seguidores, Anderchel fascina a sus seguidores con su belleza. Me enteré de que se ha colocado un pájaro de la suerte en la cabeza de la actriz Herchel. El primer centro privado de nutrición y dietética de Oriente Medio, propiedad de cataríes, quería convertir a Erchell en el rostro de la marca. Fue la elección correcta en este sentido, porque el físico y la nutrición de la mano son muy compatibles con este proyecto. Los cataríes ya le han hecho una oferta a nuestro actor, que saltó a la fama porque la serie de televisión que protagonizó batió récords de audiencia en Oriente Medio. El acuerdo aún no se ha firmado. Pero se escucha que han estado de acuerdo en principio. Espero que Ande acepte esta oferta y el mundo entero vea su belleza. También conocí los detalles del proyecto. Se rodará una película comercial en Estambul con Erçel para promocionar el centro. Esta película se proyectará en Qatar durante la Copa del Mundo, que comenzará el 20 de noviembre y terminará el 18 de diciembre. Es decir, durante la Copa del Mundo, soplaría un viento de Ande Erçel en Qatar. Teniendo en cuenta que un millón de personas de todo el mundo vendrán al país para la Copa del Mundo, el centro habrá hecho su presentación mundial con Erchell. De esta manera, todo el mundo conocerá a Ande. Este será un proyecto genial. Espero que Ande no diga que no a esta linda oferta. No sé qué le ofrecieron Erchell para tal proyecto, pero no tengo ninguna duda de que hará una fortuna. Queremos estará celosa de Ande, quien fascina al mundo con su belleza. ¿Crees que Ande debería aceptar esta oferta? Hemos llegado al final de otro video, amigos. Nos vemos en las próximas noticias. Cuídate. Adiós.